Bơni Khua Yang ơ adơi amai adơi ayŏng. Sĭt mơ̆n amăng hrơi pă, hrơi Khua tal 17 amăng thun đăo thun C. Tơlơi klă phung plơi tơ Y-Mathiơ pô mơyang čih. Črăn 13, dơ̆ng mơ̆ng glông 47 truh pơ 53. Ta hmư̆ hrŏm. Dêh čar pơtao Adai kar hơñual arăng tăng ƀơi ia rơsĭ. Mă djŏp mơta akan, lơ̆m biă laih, arăng hua pơ hang. Dŏ ƀơi anŭn ruah akan hiam, jik amăng bai, dưm akan sat lŏm pơ rơngiao. Tui anŭn mơ̆n lơ̆m đŭt thun blan, khul yang hiam truh hăng kơplah ƀing sat mơ̆ng ƀing pô tơpă. Laih anŭn glŏm ƀing sat amăng apui, ƀơi anih amra čŏk hia kĕ tơgơi. Gih hluh mơ̆ dưm tơlơi anŭn? Gơñu laĭ: Hluh mơ̆n. Yêsu Khua laĭ dơ̆ng: Yua anŭn dưm čô anai lơ̆m ñu hrăm tong ten dưm tơlơi boh tơhnal kơ dêh čar pơtao Adai, jing kar ha pô sang mă mơ̆ng anih kông ngăn ñu, tŏm gơnam phrâo, tŏm gơnam đưm. Hăng jing lơ̆m Yêsu Khua pơhiăp laih abih dưm tơlơi pơhmu anŭn, ñu lui anih anŭn. Anŭn hiăp Khua Yang Adai bĕ. Ơ adơi amai adơi ayŏng, amăng črăn anai ñu laĭ mă akan, ñu laĭ mă hua hơñual tăng mă ia rơsĭ, ñu laĭ lơ̆m akan sat, akan hiam dưm mă bai, akan sat lŏm gah rơngiao. Ñu pơhmu kơ mơnuih ta, tơlơi hơdip ta, lơ̆m ta tui đaŏ, lơ̆m ta ngă hiam, lơ̆m anŭn yơh ñu dưm mă bai, lơ̆m ta ngă sat, lơ̆m anŭn ñu glŏm apui. Sat kơ tŭp anŭn tăng tơlơi đaŏ ta kiăng čang rơmang amăng hrơi đôč rơnuč. Ñu phat kơđi ƀing sat dŏ apui kơtir, ƀing hiam dưm amăng tơlơi hơdip hiam, hơdip lŏn phrâo. Anŭn kâo lăng kâo mơ̆ng bruă ngă kâo tơlơi hơdip kâo gir, sa kâo soh sat. Sa tah kâo ƀlŏk wĭt tŭ mơ̆ng tơm tơlơi kâo bưp tơlơi, kiăng tơlơi hiam, tơlơi sat brơi kâo lui hĭ. Anŭn yơh kiăng thâo ngă gơ̆ng kâo sang anŏ pơnik ñu. Anŭn kâo truh ngă gơ̆ng adơi amai. Kiăng hiam soh dưm gơnam. Samơ̆ mơnuih kâo thâo lĕ mơnuih kâo soh sat. Lơ̆m kâo ngă sat, lơ̆m kâo thâo ƀlŏk wĭt. Kâo thâo pơ-ư pang kâo hai jang, dưm amăng hrơi Khua, dưm hrơi yôm brơi kâo, kâo ƀuh ƀô̆ mơta kâo tơduah bơni. Mŭt hrŏm ƀô̆ adơi amai adơi ayŏng mơ̆n. Anŭn yơh kâo rơkâo mơ̆ng tơlơi kâo kơƀah mơnuih tŭ rơmơ̆n anai. Kâo kiăng kơjăp kơ Khua Yang, kiăng čĭ Khua Yang nanao. Anŭn kâo ƀuh hrơi rơnuč, ñu mơ̆n ñu phat kơđi kâo brơi kâo dŏ tŏm ƀing yang hiam. Dŏ ƀơi khul jơnum mơyang mơak, amăng dêh čar pơtao phrâo amăng kiăng adơi amai adơi ayŏng. Kâo rơkâo tui anŭn bơni Khua Yang Adai.